heng lai ve la hian so thing ti te mai pol ti te a thenin vai hlo te le bin ti ten zuat boka ka thleng trep to ni tuna hian ka sangha leina tun hun hi tun tuma ka sangha leitur hi chu a common lo veng reng khop maya ka lei ma hianin i han thir ho zui zui tiang hetiang ang ho sangha te hi chu kan khe thang towa ka video tam taka khanin ka ron tar lang towa chuanin tun tuma ka sangha ron leitur hi chu hetiang ang hi anita ti chuanin hei hi chu panga san tiang chi kha ania tuna ka leitur tak hi chu hemi te pani ang hi ditani hetiang ang sangha hi Mackerel kan ti thin sangatina kan hu thin Mizoram khorang sang tena sangatin kan ei tampol takanin kadinga hetiang ang sangha hi tuntumain kalaidon ani chuanin aman hi soi taila hetiang ang Mackerel hi kezi khat akhing hi kezi khat hi tuna hian hemi tlabung bazar bi ka hian cheng zathumin anzuar beka amai ro chu kal lei tur hi alak lo ang reng khop maya hemi pakhat ve ve hi gram zaruk ve ve ania hetilaya insia kang hian za somriat man ve ve ani pakhat zok hi ka lei dona poisa nói nem la khale ka chuan pakhat hi ka lang a khaina varim om lo ve hi ti hian Mackerel fish chu ka leita a tunami hi Mackerel sangha kha ania hei hi keimani chome turin ka siam dona hemi ka siam lai vel hi tuntuma chuan kan thiro ve thung dona ni hetiang ang sangha lampang hi chu ke aya khevek zokini karinga amai ro chu thil pakhat kan soi velok tiang hetia han siam don ta ka chuanin hetiang ang sangha hi aneu alo om ve nual maya thil pakhat lek kan soilo ka nge hei hi kan hu thein karinga hemi hi hling vekani hei ti hian a hling hi a om phei veka hemi a hling om phei veka hi pai angaya chuanin le lama po hian a om ta hei le lam hian pai angaya chuan hemi a hling om phei po hi pai tur chuan tuilum nena song bol phot angai ni arem chang boka thil pakhat kan soi bel le lok tiang Mizoram lui sang a sangha kan man ang chi ho te hi chu du chuan phulip kan paya du chuan kan pai lowa kan du danin bai thak kan ti te fry ti ten kan siam hal mai thei thin aria a mai ro chu salt water fish so hi siam don hianin kema han song bol ngai deuh hlek hi an ni du khop maya tunami Mackerel fish po hi song bol hlek ngai don ani tuna hian tui ka chuang same ka chumi tui so chuanin chi angaya hemi a hling hi payangaya chuan heng ho poi zia fai vek angai ani rin ain aneu hi salt water fish a hian a om deuh zau maya hetilai Mizoram kan sangham muang te hi chu kan dule kan bai thaka kan dule kan kan dule kan faya kan du danin kan siam thei ngal mai thin hi nia hetiang ang sangha ho ero hi chu te ma song bol ma sak deuh hlek an ngai ani ti chuanin tuna hen ka tui chuan so to a tui sa mang hian a hling te hemi atak vel hi zia fai kan tumange
he tiang ang Mackerel fish hi hemi kho thang tuipui tla bung le a che vela po hian kan man ngai lo khrim khrim ani ti te kha viewers ten khongai takin min lo hria sak do ne o soilan lo katum zeta ama ero chu thil then khat soya thil then khat zep then hi ka thiam lo zong tak mai ania thu dik ani chuanin avaya soitlang ngal mai hi a thain ka hre thin ani tuntuma po hianin soilo katum na chan chu hetiang ang sangha hi Bangladesh atanga choklu laklu import ania hetilaya sumdong then khatte tan hian apoi thei karina wanga soitum lo kani achan chu hetilaya sumdong then khatte hi ka ven thon wang ani chu ama ero chu ka han ngai tu chianga custom department a tax an choi karinga chu baka chuan border security force BSF kanti mai te hi an ron paltlang thowa ka hriat ta ka wanga ron soile hu no kani mặc về khóc mấy hàng anh tiêu hay thì hiền ly ngom là hi thì hiền bộ thạc mấy thế này hết thì làm mấy làm trăng hiền thì hiền in ly hậu dùng chú ta hay hiện lại hậu dùng hi ly khăn ta hei hi a ko chung ani tuna chuan ka chan zo to zan ria turin kan siam le zar ngai aru hi hemi azang ru ba ka hian hemi an hloi lama hian tlem a oma chumi ti lo chu sangharu nei tamchi ni lo ni hi asa hi uluk dewin entaila a han tui mel khop maya ataka hian enge andoni kan siam le zar ngai o duain apial mani kha atla thadot nei lo
voi khat polo ei tai la tu na mi nen hen voi ni ke na tur chu ani ta tho tho a hring hemi Mackerel sanga hring a hi a tin hi chu a tui thowa a mai ro chu he tiang ang a hring hi chu atluk hi ka ring lo dewa tin hi chu anin sanga hang vak lo bol lo tene nan ron thi han chop nge nia sanga hang tui tak lo ni ve sak sim phim ti hi tun tu ma hian kan hre thei lo na ni a so na sa borbor ta hle bai he asa en hianin sanghamin har tak ani don lowin ka hreta ta nei a tui po hi han en tai la sangha thau veng reng tak mai ani ti chu chiang renga tlen nier mai a min don chu ni to mai khai sangha tui tak lo ni hi kan hob le chi nge hang tui tak ani asa po hi a min to hia lin ka ring ani a min har hi ka ring vak lo ani asa da na tang yan hei en tai la sangam min har vak tur chi ni lo ni kan ei chi nge min to lu tuk chum rei lo ngai mi lo ni hi ti chuanin tuna hianin ka Mackerel fish siam chu a zo ta a min to katina ni chu a hang tui khop maya sanghatin Mackerel sanghatin kan ei poin asa a han tui zia chu kan hretlang veka ka soi ngai lovin ke a in hrevek zoka a mai ro chu hetiang ang Mackerel sangha hring pa ngai ang chi hi chu lai lo tam tak kanom the wangin asa han dan vela hi kem ron soi ka tumani tun tuma hian hei hi asa pa ngai a khanita chuan hei hi alu ania chuanin hemi asa hi kan ei thin nge hei ti hianin ru anei lo ani hetilaya hian azang ru a oma ti lo chu hemi azang ru bak lo hi chu hemi a hnuai lama hianin i pahnih khat tlema zong a om hlek hlek ang chawani a tam lo ani a hringa ei to te kha chuanin in hrevekanga a tina ron siam te hi chu a ru a moi vek to a hnip vek to wangin hriat hana har sa to a
amai ro chu hei chu sanga hing pa ngai ni wangin a ruwa hi a hriat thana ni a hang tui khop me nau pang sangharu thiam vak lo te poin a ei thei don ni he tui khop me hei hi ani deuh mai hei ti hian ei vek he